Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ ацы бонты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ конд фӕуыдзысты Транскамы фӕндагыл зӕйты ныхмӕ цы галерея ис, уым. Уый аварион уавӕры рагӕй уыд. Ацы сӕрды та стыр къӕвдаты фӕстиуӕгӕн йӕ сис кӕлгӕ дӕр ракодта. Уӕд Уӕлвӕткон уавӕрты министрады бахъуыд рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй спайда кӕнын ӕмӕ сис ӕнӕхъӕнӕй дӕр ракалын. Сӕрды райдианы къур ракалди, кӕд-иу лӕрхъуыды кӕут МЧС-дӕрмӕ подрыв сарӕзтой МЧС, мӕ ад ракалди. Мӕйы фӕстӕ разобрали гидромулутӕ йӕ ныппырх кодтам сӕ куыстытӕ уыди, йӕ бын ын басӕттӕ кодтам. Мӕ дыууӕ къуырийы мидӕг афыдӕбон кодтам, мӕ сарӕзтам. Мӕ ма джен абон кӕд федтат, уӕдджы йӕ фӕстаг куыстӕн бакодтам. Цӕмӕй адӕм безопасно уже сӕхи хатой ма ууылты сӕуой, инджы фыдбылыз ма уже нал ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ацы объекты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кусджытӕ ӕххӕст кодтой ӕнӕкъӕссӕрд, кӕд стыр куыст бакӕнын бахъуыд, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, куыстытӕ конд ӕрцыдысты графикмӕ гӕсгӕ. Ацы бынаты цӕугӕ ныр бӕлццӕттӕн тас нал у. Подушканы бетон кодтам, стел фондзтонӕны блоктӕй самадтам мӕн, йӕ сӕр та фӕстӕмӕ заливать кодтам, ӕвзы куысты бакодтам, ӕвзы куыстаджы бакодтам. Галерейӕйы ма баззад уӕлӕнгай куыстытӕ бакӕнын ӕмӕ ввахс рӕстӕджы лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ. Четкоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд. Абон.